Coronilla de la Divina Misericordia. Por encima de lo que mis ojos logren ver, está mi esperanza puesta en ti, Jesús de Nazaret. Más allá de toda teoría, por encima de lo que me canse, caminar en fe. Está mi confianza puesta en ti y lo confesaré. Yo creo en ti, en tu poder, en tu amor. Jesús de Nazaret, yo creo en ti, que vivo estás y que todas tus promesas son verdad, son más allá de lo que me digan, por encima de lo que mis ojos logren ver, está mi esperanza puesta en ti, Jesús de Nazaret. Yo creo en ti, en tu poder, en tu amor. Jesús de Nazaret, yo creo en ti, que vivo estás y que todas tus promesas son verdad, son verdad. ¿Qué haces cuando tienes miedo? La primera reacción tal vez es correr, pero la reacción humilde es buscar ayuda, buscar protección. Hay situaciones en nuestra vida que hacen que el corazón se llene de miedo. Y podremos salir corriendo desesperados de un lugar a otro, o escondernos y dejar que la vida pase. Pero también hay otro camino. Es el camino de buscar al Señor que nos protege, que es nuestra protección. De buscar su abrazo, de buscar su ayuda. El temor nos roba la libertad. El miedo nos paraliza. El miedo nos quita la identidad. El miedo nos esclaviza. Quiero ofrecer esta coronilla para que tú y yo podamos vivir en libertad, sin temores, sin miedos, para que podamos caminar sin escondernos de nada ni de nadie, para que podamos vivir en la verdad que nos protege. Ofrezco esta coronilla para que todos tus temores, todos tus miedos sean disipados por la gracia del cielo. Ofrezco esta coronilla también por el Santo Padre, por la Iglesia, por la paz del mundo, por la Iglesia en Nicaragua. Ofrezco esta coronilla por todas las personas que me han pedido una oración. Son tantas personas que nos escriben, sientan
que hoy oramos por ustedes están en nuestros pensamientos, en nuestro corazón y sobre todo en nuestra oración. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo, nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero, por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten piedad de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaste del Sagrado Corazón de Jesús como una fuente inagotable de misericordia para nosotros. En ti confío. El Salmo 27 nos dice: El Señor es mi luz y mi salvación. ¿A quién temeré? El Señor es la fortaleza de mi vida. ¿De quién tendré temor? ¿A quién temeré, Señor? Si tú me proteges, si tú eres mi luz, mi salvación, ¿a quién he de temer? Nada ni nadie puede asustarme si estoy en tus manos, si estoy en tu presencia. Señor, en este día de amor, quiero entregarte mis miedos y los miedos de todas las personas que se unen con nosotros. Hay miedos, Señor, que a veces nos alcanzan y nos roban la paz. Hay miedos sin sentidos. Hay miedos que se vuelven una preocupación constante en el corazón y en la mente. En esta tarde, Jesús, en esta tarde, yo quiero entregarte todas aquellas cosas que generan pánico a mi corazón, que hacen que me esconda, que no me muestre tal cual soy, que incluso situaciones que hacen que use máscaras. Hoy, Jesús, quiero entregarte mi vida porque quiero ser libre. No quiero tener miedo. No quiero vivir con miedo. No quiero sentir la ansiedad que produce en el alma el temor. Y por eso en esta tarde estoy aquí delante de ti, Jesús, para que me ayudes a caminar con fortaleza, con la convicción de que tú me proteges y estoy en tus manos, con la convicción de que tú vas delante, con la convicción de que tu bendición me protege y me cuida. Me siento seguro, Señor, estando contigo. Me siento seguro estando contigo. Me siento seguro estando contigo. El miedo quiere derribarme
y confundir mi corazón. Pero yo voy a refugiarme en la certeza de tu amor. Por eso voy a refugiarme en la certeza de tu amor. La soledad desaparece ante el sonido de tu voz. Por eso voy a sostenerme en tu palabra, oh Señor. Por eso voy a sostenerme en tu palabra, oh Señor. Tú me das paz en la tormenta, me das aliento en el dolor. Eres mi roca y mi fuerza, tú siempre tienes el control. Tú siempre tienes el control. Tú siempre tienes el control. El que calmó la tempestad, el que venció la muerte, está de tu lado. Por eso a nada ni a nadie he de temer, porque tú estás conmigo, Señor. Aunque camine por caminos oscuros, tú estás conmigo. A nada ni nadie he de temer, porque el pastor me cuida. Porque tengo un amigo que me acompaña. Porque tu gracia me sostiene. Porque tu amor es mi defensa. A nada ni a nadie he de temer, porque el nombre que está sobre todo nombre es mi protección. Gracias, Jesús, por protegernos. Gracias, Señor, por cuidarnos. Gracias, Señor, por ayudarnos. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Mañana sábado tendremos la beatificación de la Madre María Berenice, la fundadora de las Hermanitas de la Anunciación. María, la hermana María Berenice, nació en Salamina. Salamina es un municipio a 2 horas de Manizales, pertenece a nuestra arquidiócesis. Así que estamos de fiesta. Mañana a las 10 de la mañana, en la Catedral Metropolitana, en la Catedral de Medellín, tendremos la beatificación y será transmitida por nuestro canal de YouTube. Así que les esperamos mañana a las 10 de la mañana para que se unan con nosotros a esta maravillosa e increíble fiesta. Pedimos al Señor la gracia de ser santos como lo fue la Madre María Berenice. Hermanos, el Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre. Amén. Unidos en el Sagrario, unidos en Él. Sé que todo va a estar bien, sé que todo va a estar bien,
Sé que todo va a estar bien a tu lado, todo va a estar bien. Sé que todo va a estar bien. Sé que todo va a estar bien. Sé que todo va a estar bien. A tu lado todo va a estar bien. Todo va a estar bien. Mi vida está en tus manos. Mi vida está en tus manos. Toda mi vida está en tus manos. Tú siempre tienes el control. Mi vida está en tus manos. Mi vida está en tus manos. Toda mi vida está en tus manos. Tú siempre tienes el control. Tienes el control. Tú le das paz a la tormenta. Me das aliento en el dolor. Eres mi roca y mi fuerza. Tú siempre tienes el control.